E hoa, ko koe te rangatira o tō tātou reo irirangi Māori, Te Hiku o Te Ika, otirā Te Hiku Media, e arā noa atu ngā toronga. Me te whakaruruhau o ngā reo irirangi Māori. Ana kei te poari o Whakaata Māori Nō reira, he, he, wāna, he, he pai um, tō haramai ki konei kia āta wānanga tātou i te anga whakamua uh, o tātou, tō tātou taonga, te reo irirangi Māori, nē? Uh, Kōrero ana koe mō te reo Māori, te AI, blah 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 blah, pēhea te whakarauora i te reo Māori i ngā wā o mua i noho ko te reo irirangi hei taonga whakarauora i te reo, nē? Mm -hmm. Pēhea te haere? Uh, i te mea, kua rongo ahau ētahi kōrero, uh, ai raini, kua tae ki te wā hei whakahou uh, i te anga e koke whakamua ai o tātou reo irirangi Māori. Kua tō te rā, raini, ki ō tātou reo irirangi Ko ētahi e mea ana kua tō te rā. Ko ētahi e mea ana kua tō te rā, ētahi e mea ana me, kāti, koutou, me whakakotahi koutou i a koutou anō. Koira nō hea te huarahi e ora ai koutou hei ngā tau e tū mai nei. Pēhea? Kē te hiku o te ika. Tuatahi, hei tāpiri i ōku nei whakaaro mō te AI, me pēnei taku kōrero. He maha ngā kupu mō te AI, ko te data science, ko te machine learning, ko te, ko te artificial intelligence. Engari, ina horekau he raraunga, horekau he data science. Ina horekau he data, horekau he data science. E ahu mai ana te data i hea, Shay? E ahu mai ana te data i te kaha o ngā reo irirangi Māori. Nā reira, kua anga noa atu a ngā reo irirangi Māori. Hoi anō ko tā mātou kōrero ki te katoa, e whai nei koutou i a mātou. E para nei te huarahi ki te ao kei tua. E para nei te huarahi ki te ao e kōrerotia ana. Māmā noa iho te kōrero, engari whakatinanahia. Whakatinanahia. Ko wai te hunga tuatahi ki te mahi i te live video stream? Ko ngā reo irirangi Māori. Ko wai te hunga i whakamahia te waea ki te, uh, ki te live stream i mua i a Facebook, mm. i mua i a Radio New Zealand me TV One. Mm. Nā ko ngā hau kāinga ēnā o te hiko o te ika. Mā ngā ringa raupā o ngā hau kāinga e ora ai te ao pāpāho. Ko te mea aroha, Kei te patua te ao ohanga. Mm -hmm. Kei te patua te ao ohanga. Mm. Nā reira e titiro ana ngā kaiwhakatau mm -hmm. i ngā wāhi e pai ai tā rātou penapena pūtea. Ai. E tika ana rānei kia tāhaengia te pūtea a ngā reo irirangi Māori? hei utu i ngā kaimahi e mahi nei i ngā whare teitei i Pōneke? Mm -hmm. E tika ana rānei tērā ki tāu titiro? Kāore e tika ana, erangi e whakapae ana au ka pērā rātou. Ai, te āhua nei, kei te pērā, nē? Kua whakahororapa ēnei āhuaranga katoa. Mm -hmm. Nā wai i whakahororapa? Mm. Nā wai rānei i whakahororapa? Kua tītaritaringia. Kua tītaritaringia e ētahi tāngata horekau noa kia haere mai ki a mātou ki te kōrero mō te anga whakamua. Mm. Ko te mea kē, ko anga atu mātou. Mm -hmm. Ko anga atu mātou ēnei kōrero mō ngā reo irirangi Māori, whakaarohia te wāhi i ahu mai ai ngā reo e kōrerotia nei e tātou I, hui i ngā kāinga. I hui koutou ki, ki ērā, ētahi o ngā tāngata e kōrerohia nei i ngā rangi kua taha ake nei. He aha ngā, te ia, te wairua rānei o ngā whakawhitinga kōrero? I kōrerohia ngā take o te wā. I kōrerohia te āhua o te ohanga. I kōrerohia te āhua o te rahinga o te pūtea e hōmai ana ki te ao pāpāho Māori. E mōhio ana tātou he pari kei mua i a tātou. Āe. He 16 miriona tāra. Te hekenga. Te hekenga o te pari. Āe. Mm. Ka mutu ko wai te tuatahi ka peke i te pari. Āe. E mea ana rātou mā ngā hau kāinga tu, i te tuatahi, Āe. mā ngā hau kāinga i puritia te mana o te reo mō ngā reanga. Ehara i te mea, ehara i te mea ka peke, ko wai ngā mea tuatahi, ka, ka peia, ka peia, ne? Āe, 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 āe. Nā reira, e aroha ana ahau i te āhua o ēnā āhuatanga, engari ka taea e tātou te hua i tētahi whakaaro. Mā te pērā ka whakatakotohia pea tētahi whakaaro ki mua i te Minita e pai ai tana kawe i tērā whakaaro ki te Kapenata. I roto i ngā 30 tau kua taha atu nei, Ki taku whakaaro, ki taku titiro, e tika ana kia homai he wā ki ngā reo irirangi ki te kōrero mō tētahi hua. Āe. Mō tētahi whakaaro e ora ai ngā reo irirangi mō ngā rā e haere ake Ka nei. mutu, e mea ana koe, um, ko, ko te hiku i para i te huarahi, ehara i te mea e mea ana koe, kei te mōhio tātou, nā te hiku i para te huarahi mō te Ngā tau ki wāhi ki muri, te, āe, āe. ka, mō te taha ki te hanganga atamai, te Āe. atamai hangarau. Āe. Kei reira kē te oranga mō ngā reo irirangi Māori? Kia Hoi aro, anō, kia whirinaki ki tērā momo pūnaha, kia māmā ake ai te taha ki ngā utu? Kāore, kāore. Ko te mea e whakaaro ana ahau, he mea tēnā hei tauawhi i a rātou, hei hiki i te taimahatanga. He uaua ki te tuhituhi kōrero, ka pau rā anō te wā roa ki a tāua e tuhituhi ana i ngā kōrero a ngā kaumātua, i ngā kōrero e kōrerohia ana e tāua ināianei. Ka taea e tātou te whakamahi i tēnei pūnaha mō te captioning. Ka taea e tātou te whakauru atu i tēnei mea ki ngā whakamātautau a NZQA. Ka taea e tātou te hoatu tēnei mea ki te Ministry of Justice. Pono kei te whakaaro ahau kia aunoa, nē, kia automatic, ka riro mā te AI. He huarahi mahi moni tēnei mō ngā reo irirangi Māori. E pai ai tā tātou hāpai i tētahi huarahi mahi moni mā ngā reo irirangi. Engari ko te mea e whakaaro ana ahau, me mōhio te kāwanatanga me tana tari e kīia nei ko Te Māngai Pāho ki te oranga kei roto i te whakangao ki roto i ngā kaupapa Māori. He aha te pai o te whakangao ki roto i te kamupene Pākehā? Kei te kī a Te Māngai Pāho kei te mimiti te hunga e whakarongo ana ki ngā reo irirangi Māori, ā, ā, hei ngā tau tata Kei te nei ka mimiti whaka. te hunga e whakarongo ana ki a Te Māngai Pāho. Hei ngā tau tata nei ka whakawetohia ngā reo irirangi, nō reira he pai kē ake te, ā, devil's advocate nē, he pai kē ake te tahuri atu ki te ao matihiko, digital. He aha tāu ki tērā? Ehara nō Te Māngai Pāho te hē. Ehara nō rātou te hē. Tika. Nō te wā kē, nō te wā kē, ehara nō ngā reo irirangi Māori te hē. Nō te wā kē. Hoi anō ko tāku Hinurewa, kia whakakao mai ēnei whakaaro. E whakaae ana ahau ki a koe, he oranga kei konā, engari ehara i te mea ka whakakapia ngā tūranga mō te AI, hei mahi mā te AI, engari hei, hei hiki i te taimahatanga kei ngā pokohiwi o te hunga e mahi ana i tēnā ao, kia whai wāhi rātou te mahi i ngā mahi e hiahiatia ana e ngā hau kāinga. Tēnā te mea e whakaaro ana ahau. Anga, anga whakamua nei, te mea kua taunga ngā reo irirangi Māori ki te mahi i runga i te kakara o te, o te aikiha, te, te smell of the oily rag, i ai ki te kōrero. He aha te rautaki anga whakamua? Ki te whakatauria e Te Māngai Pāho me Haukoti te pūtea, he aha te rautaki e ora kāinga rua ai tātou? Tuatahi me hui tātou ki ngā iwi, nā te mea ko ngā reo irirangi Māori, e mōhio ana a Hinurewa, nā te mea ko Hinurewa tērā e mahi ana i tētahi ao e mahi nei ahau. Nē? Ko tātou kei te ao pāpāho. Āe, āe, āe. Engari, engari ko Hinurewa, ko māua ko Hinurewa ēnā e kōrero ana i ēnei kaupapa ia rā, ia rā. Nā reira, ko ōna nei whakaaro, ko ōku nei whakaaro, Huihui katoa ngā whakaaro. Huihui katoa ngā whakaaro. Engari kaua rawa e wareware te raihana reo irirangi. Nō wai te mana? Nō ngā iwi. Nō ngā iwi. Nō reira me whai wāhi ngā iwi me ngā rangatira ā-iwi ki ēnei whitiwhiti kōrero. Ki ēnei whitiwhiti kōrero. Kaua rawa tātou e wareware ki te whawhai. Te whawhai i mauria ki te kōti. Nā ngā kaumātua ā-iwi ēnā kaupapa i mauria, i kawe. Mā runga i te kaha o te mana o te hau kāinga, o ngā hau kāinga, horekau ō tātou tūpuna, ō tātou mātua, ō tātou wheinga, i māraro i te rerenga wairua, tae noa ki Pōneke kia turakina te whare i whakatūria e rātou. He aha te kōrero a Tama Pōtaka mō ēnei panonitanga, ēnei, tēnei toki Ka tau ki runga ki ngā reo irirangi. Horekau noa mātou kia whai wāhi te kōrero ki a ia nā te mea He aha te nō kōrero tērā, a tō tuakana? nō tērā wiki ka kōrero mai a Larry Parr ki a mātou ka pēneitia mehemea horekau he pūtea ka homai hei whakamāui E whakapono ana koe ki tērā? Kāore au e mātau ana. He aha rā te mea tika hei whakapono i tēnei wā? Mm. Nā te mea e rerekē ana te kōrero i tēnei rā, ka rerekē anō āpōpō. Tika. Ko te mea kē, e mātau ana ahau he aha te rahi o te utu mō te pawa, Āe. Mm. nē, mō te hiko, Mm. ka mutu, he aha te utu mō te whaunu. Āe. Hara i te mea e mahi ana te whaunu mā te aroha me te pipi. Koia. E 28 tāra ia tau, ia tau te utu i te whaunu. Āe. Ka mutu, tēnā tētahi mea nui ki a mātou i ngā reo irirangi Māori, nā te mea ka ringi atu mātou ki ngā kaikōrero i te atatū. Ka mahia ēnā mahi mā runga i te kaha o te whaunu. Ka mahia hoki ēnā āhuaranga mā runga i te kaha o te ipurangi. Ko te mea kē ko te ao i Aotearoa nei, horekau noa te ao i Aotearoa nei kia hāpaingia te digital radio. E mahia ana e mātou i tētahi ao terrestrial. He aha te take e kōrero ana tātou mō te anga whakamua me te ao hou ina noho tonu tātou i te ao kōhatu? Tika. Hoi anō, um, e tātou mā, mīharo ēnei kōrero. Mīharo. E mea nau, uh, kōrero te, te Māori nei e kōkiri ana i ngā kaupapa uh, hei, hei kōkiri e, e anga mua ai tātou, nē? E whakaaro ana, whare kōrero anō hoki tērā tētahi mm. taupānga hei, hei, kua whakamahi tātou, uh, Something for the People, mm. i whakairitia ki runga i tērā taupānga o tātou. Koirā tētahi taupānga hei, hei e, e pāpāho ana i ngā reo irirangi Māori, ngā hui nui o te ao Māori, nō reira, tika tāu, tika tāu, he, arā noa atu ngā mea hei wānanga tonu mā tātou, hei ngā marama Digital e tū radio mai nei. investment. Digital radio investment mā ngā iwi anō tērā. Well, me te kāwana. Ai, e, ai, e, e tika tāna, kei ngā iwi te mana o ngā, o ngā, um, te bandwidth, hea anō te ngā, ngā, Iarere. Ngā iarere. Frequency. Ai, Ai. tika tāu. E ngana ana mātou ngā reo irirangi Māori me te whakahaere o te whakaruruhau o ngā reo irirangi Māori ki te mahi tahi ki Te Māngai Pāho. Ehara i te mea e mea ana ahau kei a Te Māngai Pāho te rongoā. E mōhio ana ahau he uaua, he pakeke, tino pakeke rawa atu ēnei āhuaranga. Ehara i te mea nā rātou ēnei tikanga i whakatakoto, ko te mea kē e hiahia ana mātou te mahi tahi ki a rātou e puta ai tētahi whakaaro pai hei whakatakoto ki mua i te Minita, hei kawe i tērā whakaaro ki te Kāpenata. Nā te mea, kei a tātou anō ētahi whanaunga e noho nei ki tērā tēpu. Tō tuakana tētahi. Ki tērā tēpu. Hei aha ngā whakaaro a Tama Pōtore, hei aha ngā whakaaro tō tuakana. E mōhio, e mōhio ana, e mōhio ana tātou katoa. Āe. Ina whakatakotohia tētahi whakaaro ki te kapenata, ka whai wāhi ētahi atu ki te tautoko, ki te kaupare rānei. Engari, ina whakaaro tātou ki te hunga e kōrero ana ki ngā kaitōrangapū, ao te pō, pō te ao, ahakoa he aha rā te āhuatanga o te wā me ngā take o te wā, ko ngā reo irirangi ēnā. Hoi anō, ko te kōrero mutunga hei whakakapi i tēnei wāhi o tātou, mātakihia tonuhia tēnei wāhi. E te whānau, e mihi ana ki a koe mēnā i mātakitaki koe i te katoa o te kiriata. Ka pai, tēnā, like, subscribe, waiho mai ō whakaaro anō hoki mā ngā tākupu, he pai ki a mātou. Something for the people, Tīhā!